Kepon lakun, Mbok. Kepon lakun, Mbok. Aduh. Istri. Mangkin kénten dapur ini kan silih asih dumun. Nggih. Ketek niki. Tapi hampir sekarang, Bu. Ini ketemu nggak? Sekarang. Sekarang. Diambil lah. Ambil lah, sini aja, Duk. Ngoyong, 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 ngoyong. Ngoyong malu. Ini, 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 jangan saja laku ada. Palu ini ketik. Ah, palu cenik pisan ja. Wes, ini, ini, ini. Tuh, palu cenik pisan ja tuh. Nih, ini. Damang tukang sega, jero sega, kemarin madabdab, siapa yang sega nih, dia nih, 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 sega nih. Itu setekan sega itu dia. Iya, nak dini mamunut nih. Itu sing sega itu. Nih, nih, tabuh. Pang, anu, ada yang malu nyetung daga duka. Pang itu nyala lah. Apa, lima kalau lihat di satu lima. Oh, ya, betul. Nah, yo, aku sini, lanjut. Yang besar lagi, mungkin. Nah, ini kelapa sih. Duduk payuk, duduk payuk. Iya, duduk payuk. Tahu, tahu. Ini jangan udah apa? Nah, jangan duduk aja, duduk. Kita mesti segar. Tetap anu, hoyong, ya. Rak brem. Rak brem. Ulune carang dapdap. Ratu Paduka pacang titiang mangda ledang Ratu Paduka malingga palinggih mayuga ring payogan Ratu Paduka sane wenten ring. Mangda ledang Ratu Paduka mapica pamargi sane antar ayu lulus labda karya sida sidaning. Mangda ledang Ratu Paduka mapica tuntunan, mangda ledang Ratu Paduka ngemit yadnyan dami Ratu Paduka. Menawi kirang langkung antuk titiang ngiring Ratu Paduka Batara, lamun Ratu Paduka Batara banget nglungsur agung.